Түркияның Шимали ғарбында ел жүтіріні қазасы. Рельстен 5 вагон шықты 24 инсан әлі қолды. 73 яраланды. Тренг капикуле шәрінден Истамбулға кеті еді. Илк мәліматқа көре қаза себебі ярамай аваша рейтлері. Күчілі яғмур ве ері елішмасы олды. Ерлі күтлеви матбуат қызметлері білдіргеніне көре демер ел уймесіні сағанақ алып кетті. Яраланған инсанлар арби хеликоптерлерінен Техлие етеле. Епасы олып тренде 360 инсан болунайды. Украина тыш ишлер назиры Павло Климкин әлі қолғанларының әйлелеріне тәзие білдірді.